Dagiti SARSARITA ni Lola Angela. Bueno, ubing, agulima kan agtal na kayon. Taerugi tayon, ti SARSARITA tayo, anapauluan. Tinagtalaw, anwa. Idion una na apanawon ubing, at danalawa akataltalunan, ako kwa nila kay Pepe. Nawadwad ti maapapit na nga irik. Gapo ta nagagat daytoy nga agtalon. Katulungan na iti panagtalon ti paborito na ataraken, ani nuangan. Nagagat ni nuangan nga agarado. Agmalmalumda nga agar arado, akasla saan amabanbanno ninwang. Nawadwad ngamin, tiruot nga ipakpakan nila kay Pepe ken kuana. Paggugustumat ninwangan, ti agdigos itinalamiis ken nalitnaw awaig. Ket nagmayat agdigo ti duhain. Nalamis ti dami. Dito'y kamot gayam nga agdigdigo. Asino ka? Padamot laeng anwa. Italaeng anakita ka di duhain. Italang amin, awin na yawaya anak jay among ko alakay. Nuang na ka, di ka aruba. Wen, matantan-awan ka nga agar-arado nga inal daw. Nagagut ngamin di among ko. Iso nagagutak mo. Saan ka kadi ama uma? Apay ko ma, ama uma Iti kasta abiyag mo. Inal daw nga agar-arado ka. Saan mo't aparaken ka dayta nga aramidem. Anya? Nimet among mo ti agnom-numar kadagiti ado nga apit. Apay ajak na panunot dayta nga ibagbaga. Anya tinagan mo? Siyak ninwangan. Nuangan. Itaem ti aglaw-law mo. Di mo kadi arapaapen. Amakadanon ka iti sabali a lugar. Naragsak tinawaya. Apay, nawaya ka kadin? Di mula kuman ibagbaga iti sabali. Ngam nagtalawak iti among ko. Anya? Naumaakmat ngaminan iti inaldaw nga ipapaaramid na. Mabambanugak nga agar-arado. Isu anagtalawak. Sika, awan ka diti planom, amang talaw iti among alakay. Mangan kay ti ado lakay, tapno ada pamigsam nga agarada. Nabsog nga tamot tenjenwang ko. Basta na ipastor mo iti karuutan, manganday jayan iti adaw. Taraknek anaimbag, tapno napigsa nga agaradaw. Iso nga ron akanayon ko nga ibagakan ka adi mo baybayan. Dakkel ti maitulong na ken kalakay. Pudno day ta bakay. Di mo baybayan nga agsakit.
Pakanam kan painumam ana imbag. Hi! Hi! Nay, anya ti mapaspasamak dito yung wangkaw. Bimuntog mo't tanamag na. Mabising nga ta. Pinakan kumat iti adu itay. Hey! Hey! Ay, di mo't tanamag na. Sige. Sumardeng tapay nga rod nga agarado nuang. Agina na kapay. Ape anasapa ka anagawid lakay. Pinaginanak pa dyan wangkaw. Takas lang na bambanog matay. Ay katwan paginanaamot. Inal daw kayo ngamin nga agarado. Ay, sapay adupay ti aradwag. Nas ka na may ring Pasko kumaadagos dagi jay. Ay kat di mo pilitan tainwang mo no dinan ka ba ulan. Ikamot iti panawon ng aginana. Nangipanam ngay. Imbawd ko pa'y lang jay sirok ti kayaw. Inik kami ti kanan na. Wen ado tinted kwa kanan na. Uray si kalakay. Masapol nga ginana ka may. Simaduta ko na talaga. Kaya't kwa padasan ti agbyag iti sabali alubar. Wanya, nakapanunot ka ka din. Si Kamanen. Naklaat ka, nakakita ka niya. Kaya't kumat ti agbalinakasken ka. Nawaya. Umay ka ngaminan Kasanungay ket nakapagudak mat. Di ka madanagan. Warwarek day tatalim. Tapno makabulos ka. Darasem nga rod awarwaran. Tapno saan nakamakita ti amo. Mabiit laeng. Pepe lakay. Agring kan aldawan. Ay na. Aldaw gaya main. Ay, inak pa ka na yun dyan wangkaw. Nala, tanay mabisinan day jay. Ingkan. Ano napigsan, agarado kami itangal daw. Pag ginanaampay, Nay, apay ngay. Awan mo tinjainuang ko dita sirok ti kayo anang ipagudak. Na, inga kitaan alakay. Ay. Amang ano nakabulusan. Awanan jainuang ko bakit? Inga birukan lakay. Saan pa'y siguro anak kaadayo day jay. Jaksamit ngamin na igalot ana imbag. Sikan tumot ngamin. Mala, inakagdamag kadagiti karuba. Amang ano nakita dati nuangkaw. O anya, napintas ka di matlaang ti makit-kita miti aglaw-law. Nagpintas gayam ti aglawlaw. Ituloy tatimag na. Adupay ti ipakitaken ka. Kunak no nagpatinggalang ijawaig apag digdigusak ti aglawlaw. Nalawag hayam at talaga. Ken adupay dagiti maam-amom. Amabalin nga agbalin na gayam mo. Talaga kayat ko ti madaan iti gayom. Nongan, tumaray ta. Taapay. Siyak ti birbirukan dagita lalaki. Apay. Natiliw na kon. Saan? Saan? Tumaray ka anuangan. Gumadayo ka.
Kita emot ati dongdong param. Ah, Nagdakala ka baraswa, di nak makita. Apayanas kan adong paran nak. dispensa. Saan ka, anak kita? Kasla da itartarayam Wen. Talagang ada itartarayam. Amok daytan. Amin ang mapaspasamak dito'y kabakiran. Maamwan mi amin. Amoyo, tinapasamak itigayim ko anwang. Pagayam nga ilipante. Kadaw yan ang dagita mapaspasamak. Adon titinil-tiliw dagita tao anwang akaskan ka. Jak amo dagita mapaspasamak. Italang amin anak arwara. Ibagakkan ka. Til-tiliwan dagita tao dagiti makita da nga walang-walang anwang. Anya? Katabom ka de. No an-anwan da dagiti matil-tiliw da anwang. Anwanda? Hartsenda. Iso ti ilako da ijay tsindaan. Anya? Iso asika. Delikado ka. No saan ka ngaglamang. Sika ti sumarono at tiniwanda. Anya ti rumbeng aramidag. Ibagam ko makanya. Pero bang nga aramidab? Aglamang ka. Sa dino ti paglamang nga. Sumrak ka dita akweba. Sige, sumra ka. Juan, sumrak ka. Sigurado, asanda ka makita dita. Agyamanak, ilipante. Kastugayam ti kuweba. Nagsipngat. Italang anakakita ak iti kuweba. Kastugayam ti kuweba. Anya day jay. Ada maamot ko. Nakastro ito'y pagin inanaak ako Nagswerte akmatan. Sana nanasken narumwarak ngagbirok iti kanat. Aday mo nag dito ya pangrabyak. Adaw mas asidag. May saan wang... Sino ka? Di na ka mama. Saan ka makita? Tilang napigsa nga unim, timangag ko. Pues, yamamok tayo bagikan ka. Siya ni Tigre. Tiray na dito'y kabakiran. Sika? Mom ka di, apagin inanaak daytoy akweba. Umayak lang ang lumang dito. Mom ka di, nga minasumsumrak dito'y kanak ka. Anya? Nagswerte ak lakit din. At tumarayak. Di nak maitarayan. Elepante. Apay, Tigre. Nakita mo ka DJ nuwang alimabas dito, ayan mo. Juan, nakita. Sa dino, tinagturungan na. Nagpabagatan. Nagpartak at maray. Talaga parigatan nakday janong. Iso nga imbaon ko nga aglamang di tao nagtikweba. Tamok nga adda ka di nga agin inana. Kasta ka di. Saan ka di? Nga imbilin mo at tulungan ka amang bero kiti kanap. Rambang lang. Kasi kagat nga ron ti Reyna dito'y kabakiran. Iso sige, ingkan kamatan ninwang di tabagatan, Tigre. Sige, mapanak nga rodon. Lakay, anyang ay.
Nakita ka di dagiti karo batay nuang mo? Nakita da ka nung adda kadwa na amay sapay anwang. Anya? Ay, Madadamag kaw. Tiniliw ka no dagiti partidor ije palingki ije kadwa na. Tanabayag gaya man nabirbiru ken da ije anwang. ay, amangan mo't no jay nuang mo day jayan. Sa balay, babae anwang jay tiniliw da. Kat, ayan nga rudan ngay tay nuang mo lakay. Birbiru kag pailaeng nga rawd. Ay. Tulungan dakmet kit di dagiti kaaruba. Ay sos, masapol ang mabiru kam day jaan nuang Awanan ti pagaradom na awan day jay. Huwan ba kahit birukan mi atalaga jay nuang ko. Itay pa magmagnaak. Nabanog ako. Sa dinungatan ti ayan ko. Nakadayo ako. Jak amo da ito'y alugar. Nagrikat mo't kayam dito'y kabakiran. Agpagkad tibiyag ko. Saan akas itaayan ti amo? Awan ti mangdangran kanyak ijay. Manganak iti ado arod. Makati kusakpay itinalami sa danong tiwaig. Makainanaak anasayaan nga awan ti pagbutgak. Agsubli aklagen iti ayan ti amok. Nataltal ged ti biyag ko ijay ngem dito'y kabakiran. Saan ka mapukawan itinamnama lakay? Mabirukan tumutlaan tay nuang mo. Ay, pangbiro kakngatan kan kuana. Ha? Lakay! Kita Ha? tay nuang mo day jay sumungad. Ay, umayan! Ay, inta sabten ba kahit inakpakanan kan painumain. Tamangan numabisahin. Ang muna ti pagawidan na. Ay, nagsublain lakay! Naamiris ninwangan. Anasken nga agsubli iti amo na amang tartaraken ken kuana. Tapod no nga ado ti trabaho na iti ayan ti amo na ngem adamet kasukat dagiti ado arigat ken sakripisyo na. Bueno, bing, ditan tinagibusan ti SARSARITA tayo, nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa.
Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu amin.